adnabyddir yng Ngorsedd fel Pibydd Harlem. Wyn Lodwick, llongyfarchiadau anferthol. Siwr brofiad oedd i bore yma? Anhygoel. Oedd e dipyn o beth. Ond fe, ni ddim yn erbyn beth ddath, ond fe, na fel oedd e. Nawr yr enw yma, Pibydd Harlem, sy'n enw gwych os ga i weid. Siwt feddyliwch chi am yr enw yna? Mae'n siwtio chi'n berffaith wrth gwrs. Wyna pam, achos o'n i'n wario gwmyn dan Harlem gyda'r Harlem Blues and Jazz Band. A maen nhw gyd wedi mynd nawr i diflannu o'r sy'n. A na fi, o'n nhw'n bobl hyfryd i fydd Cymru. Na pan fi'n meddwl bydd yn dad o mewn yr enw. Ac oedd Deryn Bach yn gweud wrthai, bod chi erbyn hyn yn 89 oed. Wel, Wyn, chi'n un o'r bobl yma sydd wedi aros yn ifanc, beth bynnag i'ch oedran chi. Siwt chi'n neud e? Wel, chodau, yn hoffi o'n o'r Deryn yma. Mae'n fwy da. Ie, wel, dal i fynd, dal i chwarae. Wedi mewn chwthu gwmyn ar clafnet yn wario mwy o piano, hard vibes. Ond fe, mae'r music gyda chi o hyd, am beth yn diflannu. A chi'n cofio'r cyfnod na bues i mas yn ffilmo'n Efrog Newydd â chi, dy fe? Cofio'n iawn, mae'r ffilm ni gyda fi. Mae'n wych. O, nes di'n dda fan hefyd. Cofio'r stec yna gyda ni yn Broadway. Drwchus, ysdi'r un peth. Wel, o'n i mor falch bod fi wedi cael y cyfle i'ch gweld chi'n perfformo yn Efrog Newydd. Ond wrth gwrs chi wedi gwneud gymaint wedyn yn dod â'r jazz nôl i Gymru, dy fe? Wedi gwneud ni, trwy'r addasu tôn i Chymraeg i'r jazz, cadw groeddiau a newid felly y tempo dim i fach. Ie. A fi'n cofio chi'n gweud wrthai pryd ni, yr tebygrwydd o'ch chi'n gweld rhwng jazz a'r emynau i'r Cymru. O'n dal i feddwl ni. Mae'r lot yn hynny. O'n i'n sylwi y boys o Harlem, o'n i gyda nhw. O'n nhw'n henach na fi, wedi gwir. O'n nhw'n boys y ddechraufaddol, chymod. O'n i'n hoff o'r emynau. A deth nhw'n Gymru gyda fi wneud pembleth hapus. A o'n nhw'n mynd nawr i wan clywed y toni Cymraeg. Mae'n taimlo'r walydd y cydweli. A mynd nawr yn nhw, we won't get this in New York. Ac i chi nawr wedi dod â jazz mewn i'r orsedd? Ydw, wir. Ydw. Wel, mae'n bwysig bod ni'n cael lled yn syniadau ni. A na fe, lled i fi mas. Ie, agor y syniadau. Music yw music.